បាទសូមស្វាគមន៍ប្រិមិត្តអស់លោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីនៅក្នុងឱកាសនេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញជូននៅអត្ថបទព័ត៌មានអំពីជីវិតនិងសង្គមបាទចំណងយានាសូមប្រិមិត្តទស្សនាទាំងអស់គ្នាមុននឹងប្រិមិត្តទស្សនាកំសាន្តសូមប្រិមិត្តកុំភ្លេចជួយចុច ក្លួនពំប្រមសម្បត្តិសូមប្រិមិត្តទស្សនាកំសាន្តទាំងអស់គ្នាការបួសក្នុងវិស័យព្រះពុទ្ធសាសនាពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់ព្រោះថាបុគ្គលដែលបួសគឺមានឱកាសនិងពេលវេលាដើម្បីសិក្សារៀនសូត្របានជ្រៅជ្រះយ៉ាងច្រើនហេតុនេះធម៌វិន័យរបស់ព្រះពុទ្ធបានជួយអប់រំមនុស្សឲ្យប្រព្រឹត្តនូវអំពើល្អពីមនុស្សមិនល្អកែប្រែខ្លាយជាមនុស្ស នៅក្នុងសង្គមប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញអ្នកបួសណាដែលបានប្រព្រឹត្តប្រជាពីធម៌វិន័យព្រះពុទ្ធដូចជាការលួចទៀតទោមានស្រីស្នេហ៍ដែលបោកប្រាស់ជំនឿចិត្តពុទ្ធបរិស័ទប្រព្រឹត្តគ្រឿងញៀនឬលបែងស៊ីសងជាដើមនោះត្រូវបានហៅថាចោរធំញៀមឬសង្ត្រុសិលដែលយកព្រះពុទ្ធសាសនាធ្វើជាឈ្នាន់ បាទសូមប្រិមិត្តទស្សនាកំសាន្តទាំងអស់គ្នាទោះយ៉ាងណាសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកប្រគេនមកព្រះមេគុណទាំង 25 រាជធានីខេត្តចាត់ការបន្តករណីពិឃុលោកចន្ទថាឃើញកន្លែងណាចាប់សឹកកន្លែងនោះបាទនេះគឺជាបាទលិខិតបាទមួយច្បាប់ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាសាសនាព្រះមហាក្សត្របាទ ប្រគេនមកព្រះមេគុណទាំង25ខេត្តក្រុងក្នុងករណីក្នុងចំណាត់ការបន្តលើអធិការភិក្ខុលោកចន្ទថាគង់នៅវត្តភ្នំបុរីឃុំព្រែកបាទតុលស្រុកអង្គរបុរីខេត្តតាកែវលិខិតលេខ 38/20 សលូកូតចុះថ្ងៃទី 26/2020របស់សាលាខេត្តតាកែវស្ដីពីដំណោះស្រាយលើអធិកមាធិការភិក្ខុលោកចន្ទថាតបតាមកម្មវត្ថុនិងយងខាងលើគណៈសង្ឃនាយកសូមប្រគេនព្រះមេគុណទាំង 25 រាជធានីខេត្តជ្រាបថាឆ្លងតាមសង្ឃសវនាការនិងដំណោះស្រាយ របស់សាលាគុនខេត្តតាកែវលើអធិការភិក្ខុលោកចន្ទថារួចមកហើយថាសាលាគុនបានអនុម័តបានអនុវត្តចំណាត់ការបានល្អត្រឹមត្រូវតាមវិន័យពុទ្ធសាសនាហើយប៉ុន្តែភិក្ខុលោកចន្ទថាពុំបានអនុវត្តនៅកិច្ចសន្យារបស់ខ្លួនក្នុងការលិខិតសិក្ខាបទនៅឡើយ នៅថ្ងៃទី14ខែសុភាឆ្នាំ2026នេះឡើយថែមទាំងបានរំលោភលើកិច្ចសន្យារបស់ខ្លួនដែលបានធ្វើជាមួយសាលាគុនខេត្តក្នុងសកម្មភាពប្រព្រឹត្តខុសវិន័យក្នុងអតីតកាលជាច្រើនលើកច្រើនសារគណៈសន្យោចិត្តទុកថាភិក្ខុលោកចន្ទថាជាបុគ្គលបាទគឺពង្រឹងរូបបាទ មិនលោកក្នុងធម៌វិន័យការអប់រំជាអ្នកត្រួសសារាយសាសនាជាអ្នកមិនចម្រើនដល់សាសនានិងជាអ្នកទំលុះរដ្ឋបាលសង្ឃពុំអាចឲ្យស្ថិតនៅក្នុងភេទជាបព្វជិតក្នុងពុទ្ធសាសនាបន្តទៀតបានឡើយអាស្រ័យហេតុនេះសូមព្រះមេគុណគ្រប់រាជធានីខេត្តទូទាំងប្រទេសអង្គមផ្ដល់អាវាសដល់បុគ្គលរូបនេះ ឲ្យស្នាក់បន្តក្នុងសាសនានេះតទៅទៀតទៅវិញបើឃើញបុគ្គលរូបនេះក្នុងដែនសមត្ថកិច្ចរបស់ខ្លួនត្រូវសហការជាមួយអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធចាត់វិធានការឲ្យលិខិតសិក្ខាបទតាមកិច្ចសន្យារបស់ខ្លួនដែលបានធ្វើជាមួយសាលាគុនខេត្តតាកែវ បាទជាពិតណាស់កន្លងមកគឺកើតមានរឿងរ៉ាវសង្ឃមួយចំនួន
đào phơ ông pro chia bột bò để sát sưng tài óc chung nửa khăn tạm đòn chiếc đánh mười mười ní sau mùi ông pro niệm lòng chân thá đào tay lương vô rừng ra không phụ cúng bạc lệ khẩn nạn chế bình trao ật từ các bác nền hán chỉ chiến vô pro thua mong tì sna ọc rung đôi pro sang đột tay đào mưu tư đôi chia mình ở xong rung tòa để sọt bán phơi em hai chân chi bị xe lưu dây lục ta chia phèn phèn sân tay mình ai tổ tu dục bản bốn tốt bi tu rương bài thi xong rụt ni lùi cha cho tôn cù đần đăng kê đọt thác một bồ màu cả nạt chục nía nơ một lòng phía vật bạt xa bọn có ao miên ca chi pháo nâng phơi ao bác bồ đồng này bạc bốt đa sát sanh yàng thân thu tạo đồng bạc xung bạc mất đa sát sanh cùng sàn đồng nạc liệt bà cày tu rừng ác sầu ní lãng pleem pleem núc xong long chân thả cò bán chuột luôn phơi lì khét sân nhà tha nâng sắc nơi thành chi đập buôn khèn sốp phía trên năm pi pono pay nơi trong buôn một mùn trái xong thẹn khét tại túc chi dòng ná luộc đót thay của nó sầm tài xong ông ní đồ chất mân prom sập nâng rốt kịch luôn bán sầm màu rồi hốt một đòn pay ní đại là bộ phúc mũi chùm nguồn bàn sáng sáy thang của bốn lý khuôn nơi ai bảo tế thầy. Bạn sống phần mức tư sản cũng sẵn được đọc nha. Bạn này cứ chìa cần lại như được cơ nâu nông lại bệnh mẹ con rừng ở lại nhà bà khu chào thầy ca bạn cứ lúc bạn ông lòng chân thang bạn phơ kịch sản giá bạn lê chạy sạc khá bót cứ thả sắc bạn bạn sẽ xây cái sản giam một chút mà bạn cứ sắc nơi thay thì đọc buồn mà tại nơi đó ngày thì đọc buồn hay mình bạn sắc có kịch luôn bạn đó hồ đó về lấy này chả đây này thôi thầm mình đi bài xa tài ọt trọng phòng bán nâng tùng vớ bài chát thô về này nâng prôn tiếng xong đầy sản giá tài mượt bạn tay chất bài xe rồi bỏ sống long chân thà phù bập lý sáng tài sợi sản mà nè bàn chánh video này dây hay thua lần tích riêng đào đò chào thông dưới mùi chùm nôn giang xa hào nên thà mùa là hẹt đào sống long chân thà mình prôn sắc cứ pro tài bộ cô lô sang rụng lý bùng tuần sẵn sắm lùi cực bạc phù kia hai bật sắc có mình đăng tha chết phở vầy đà mình từ lý sáng thua sài chồng cá nôm oi họt nửa nửa tê pro thuộc tài sở nọc sử dụng nhưng có ba nịch dì tiền quốc chất phong lại thả chúng quốc lúc dì lục tài mùi chùm nuốn bố bố ruông tiền ở bụng bà đài rồi bọc niềm phong đài đau mình cô na chanh bọc dục lối bi con trang bà đò ấy đào không prân từ phở ca chỉ khi ông nâng sọc kê hồi nhớ ai có khắc lạc tờ áo ếp bộ xong trục sơ mùi chùm nôn đi xa lại nhưng mình nơi dễ bố rùm xong đồ tay đè lò lò nụ tệ xong rồi mình tụt sẵn thân ạc niệm bạn ấy cứ chìa lý khách mùi chú bác rưu thà cây sàn dạ bạc bệ rì chìa nhạc công chí chết sạch sẵn bệ mạc sạc tù bệ bóng cung khi ông bệ cổ nát mà phiếp bạc lòng chân thà xong trả thuê bằng cung xong lại xong rồi và xong lại xong bởi xong đi dỗ nâng bởi một trái xong cực thần nà nó cớm đào đầy cực rốt cung cuộc nâng xong trầm ràn bố nhịp dụng bất cứ bộ rời sát chết tì sở lành bóng phốt tu bởi bằng cung xong tù thuê nâng trầm ràn bố thả đào đi say bởi bất cứ sát nà rồi có nông phụ nụ rồi bảo khiếm bệnh cả nát mà phép mình tôn ổn đi xây nâu lại nốt tù bệnh bằng cung tù tù cũng hốc nâng bỏ bớt ai bàn lọ tàm bệnh viên ấy ai lọ bỏ xa là vinh à xây đôi bàn tù thoại nâng chụp ràn bộ khăn lươn ít xôn xâm lạch nâng bệnh thê ra nụ thê ra cổ bệnh ấm rung tiếng nhịp nhôm chật chay từng ao mệt tai chìếp bà đò phong khúc bồng phật bị tụt bồng cung bị khổ lòng chân thà
đêm cái đài mà ní hư số mà premit tôi sẽ thành ngạc nè con đà bà áp tập bát miên ông pì pì khô lòng chẳng tha có ban bằng trọng tại phần này số premit rung chăm tạm đá nơi áp tập bát phổ miên từ mấy chia bằng tổ bằng tập tiết nơi bờ cầu bộ miên bị cột xuống số premit anh chia sẻ đọc trong bát phong số một con số của rupee.